Edgar Tedresaar ja Jumal ütles, tehkem inimesed minu näo järgi. Noorekunsti oksjon on tore, vähemalt minu jaoks kahest sellisest aspektist või kahest vaatenurgast. Esiteks kohtun ma siin väga sagedasti noorte kunstnikega, kellest ma enne midagi ei tea. Ja teiseks ikka aeg ajalt mõni autor koorib välja mõne vanema töö. Antud juhul siis ka Edgar Tedresaare töö on aastast 2012. Ja mulle on see töö väga sümpaatne sellise kivisildnikuliku lähenemise järgi, et noh, et kui kõik inimesed on Jumala näo järgi loodud, siis nad on ju ilmselgelt minu näo järgi loodud.